Game rin man game ta sa ato ang special bakbakan event. Team Philippines versus Team Desert Camel. May champion na sa bakbakan ang Team Desert Camel kontra sa Team Philippines. 2-0 ang standing kini. Game 3 man game. Ono 0 na 1-0 in favor of Team Philippines. Servisyo Jomaroma. Buen 2-0. Servisyo Jomar para 3. Tok mo ni Sir Jonathan. Awan pas kang manang. Walang katao-tao. 2-0. Bola sa Team Desert Camel. Servisyo Kulapo. Konsihal Kamang. Bagrak na Kulapo. Sagang ni Jomar out. Ododos. Kini para Igualis. Jojo. Kulapo Pictos gibalik kas Jojo. 2 Igualis. 2 Igualis ha, 2 Igualis. Servisyo Kulapo. Jomar, milupad na. Di mahikap tong tiraha. Oy, kalita ato eh. Igualis 2 ha. Bola sa Team Philippines. Jomar. Kulapo. Konsehal Joel. Kulapo, biri, dara diri. Sagang ni Idol Jomar. Jomar. Jo, imo Jo. Tora. Sud patira oh, ti Kulapo. Igualis 2 ha, Igualis 2. Servisyo Mr. Explosive Jobert Marcinas of Team Desert Camel. Jomar bang. Kulapo, lato sakto. Nah. Timo Jomar. Buen. 3-2. Tres dos in favor of Team Desert Camel. Servisyo Jobert. Jojo. Out ball. Shout out sa atong organizer dire nga si Ford Channel. Mo atong organizer ng atong bakbakan dire sa Alegria, Cordoba, Cebu. O atong sponsor ining usa sa player sa Desert Camel nga Sir Jonathan Arqueon. 2-4 ha. Jomar to Jobert. Jomar again. Tok mo ni Sir Jonathan. Allah kadiha. Out ball, out ball. Tres, 4. Servisyo Jojo para Igualis. Jobert to Jomar. Tara, basa kayong Jomar. Tok mo ni Idol Jobert. Bang Kulapo. Gibunalan. Binunalay oh. 3-4 has. Servisyo Sir Jonathan. Gihinay. Kuhang Jomar. Michelle. Kulapo. Jomar. Kulapo again. Out ball. 3-4 ha, 3-4. Side out lang gyapon. Servisyo Jomar. Jobert. Out ball ang tira. Point. Igualis 4 na. Servisyo Jomar. Jobert. To Jomar. Kulapo. Sir Joel. Lo kadiha. Out ball. 5-4.
Kini para size sa Team Philippines. Kamang na sa Idol Jobert. Milapos ang tira ni Joe Maroma. Size 4. Size 4 ha, 2 puntos ang kalamangan sa Team Philippines. Kontra sa Team Desert Camel. Special bakbakan ni nato diri ha sa Alegria, Cordoba, Cebu. Jojo, gilabay ang bola. Size 4 mga igan, 2 puntos ang lamang sa Team Philippines. Agay pungil si Jojo. 5 size. Kini para igualis na. Servisyo Bino Kulapo. Lak, Kulapo. Grabe ni Kulapo eh. Nanirador na sa Kulapo. Bala na sa stirador yang bola. Grabe Kulapo eh. Cinco size ha. Lobo. La lamba ni Kunsyal. Lamba kay lamba Kunsyal. Out ball. City 5. 2 puntos ang lamang sa Team Philippines kontra sa Team Desert Camel. Ang team la ni Kulapo, Jobert og ni Sir Jonathan. Out ball na naman si Kulapo. Ano ba yan Kulapo? 8-5 na. Servisyo Konsyal Joel. Kulapo, Lobo. Ay, sakto na Stokmod. Counter Tokmod sa Jojo. Kuha atara ba ni to the rescue si Idol Jobert. Pero kauhat ni Kulapo. 9-5. 9-5. 4 na puntos na. Pinaakyat pa ang serbisyo. G5 na. G5. Last 2 na sa Team Desert Camel. Jomar. Hala kariha. Lapsi sa depensa sa Team Desert Camel. 11-5. For the win na. Para daog na ang Team Philippines sa atong special bakbakan event diri sa Alegria, Cordoba, Cebu. Lobo gihatag ni Kulapo. Tuara tok mo gitok mo sa Jojo. Wana. Daog na. Daog. May daog ang Team Philippines sa game 3, money game.